Ado di Pasa Solok, nan ka balai di ari sanjo deh Tuan. Malah mato namuah lalok, jando lamo takana juo. Yo alah, yo alah, kok gadang nan ketek nangko, raso ka tampak bilang-bilang. Kok gadang nan ketek nangko, raso ka tampak arang nan hilang deh Tuan, deh kanduang oi. Oke, tu dah malagu, ndak je samangek ang makan. Ndak ado nan ka ang pikia dah. Samangek lah makan tu. Kulik nan itam-itam. Itam nan itam awak duo. Makan ndak samangek cak alah. Mandai ndak namuah. Ragak mundau-undau. Samo ado panjul lah. Disabik, dibaok pulang, dijamu, dikaka, ndak kasiak-masiak juo. Jak tadi ni manyambung padi leh. Ndak aja masiak-masiak. Ndak ado nan ka ditanak beko deh kah, ha. Ko paneh garang ari, ha. Den sa ko lah takepo den dia. Tu den putiah rancak tadi pai manyambung kamari. Lah mangorosong. Boleh padi sakatiak nyo. Boleh nak masuak-masuak padi dah tampek den kah? Mungkin ka masuak, mungkin lah. Kan yang bateh tu, ah. Ha. Tadi nampak masuak di den ciek tadi nah, jaleh padi sakatiak geser ge lah kanin manjamun-jamun padi ge, ha. Iyo kan tembok akak den ko, kah? Iyo kan, den kaluan upah siko dek dah, deh. Iyo. Ko padi den sabanyak antah masuak-masuak kanin rugi lah den nyo. Lah kaliang den dek manjamun, mun dek iko ko masuak-masuak tu ndak bisa nyo doh. Tu kecek den kaliang. Ndak lo doh, tu ah. Ni kanin ka padi den, ha. Kaki lah, agak juo kaki lah. Dia tu kalau padusi ko mah. Ni bagak inyo tu nanyo apuan. Masuaknyo dah, dah, eh. Nan awak nak nyo pikia dia lah tu. Tantang banyak padinyo. Ha, padi awak lah nyo apo-apo. Eh, semua manyamua den dinyo tu. Ha, ha, ha? Ndak tu dah. Apa namo padi sasak? Anak daro dah. Oh, anak daro dia rancak dah ndak? Iyo nyo, kadang banyak lah dah. Ampun. Malimpah hasil kini dah. Oh, iyo. Kan jok je bazakat je. Silakan. Eh, iko ko nek, bai, banyak ado hasil padi den ko kini dah, ndak arah enak. Beda je dah, Mak. Tu, tambah banyak padi ni sawah ni. Banyak sikit ni. Sudah, sudah nak. Ya, nak mati. Tu mancik padi bibik ni. Padi duo sukek nyo. Bau nian lo mode tu, dari pagi den nampak leh bau nian je. Unjang-unjang, kan? Eh, indak, lah masiak padi dah? Ah, lah ka masiak, dia dah masiak ni, ha. Yo, dari pagi dah mode-mode itu, ko malam gigi tu nampak. Padi ni nan banyak nak ado nan den unian-unian mode dah. Dah dari pagi dah unian, padi dah saketeknyo dari pagi lo bau nian sampai malam, malam nak malam lah hari lah. Eh, iya, giranyo dek saketek bau unian kok banyak nak den unian-unian ado. Woi, takana di den cek dah. Ha. Dak padi dah kan duo sukeknyo tu ah. Dah nak padi cilok eh dah. Eh, cirik muncuang mah. Ah, upah mangirai den ko mah, sa mangicek san. Dak, yo gak ragu lo den setiap dah unian lo dari pagi tu nampak di den ah. Mangicek lai. Cam padi jaguang mambo, raga-raga kue coklat. Oi, lah di rumah. Cam padi, cam padi. Yo, meh, Bung Sultan, pailah, kin manggaleh, ah. Eh, jan baitu-baituan, Jang. Ko cipiah-cipiah nan di kampuang, Ayang. Ang ka bali ko es cam padi mueng, Ayang. Yo, mambo, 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 ako tibo mambo mueng, Ayang. Ako jaguang mueng, Ayang. Ah, mano taragak dah anjang ali lah. Ako nan kue coklat mueng, ako mueng ibunyo. Ako lai sibu bah. Ah, mano taragak? Yo, dak ado nan pitih kini tu, karinan etek manggaleh. Ni nak, dak mambo-mambo. Itu nan tarang ado lah mimpi den. Apo tu? Ayo ko dak kambalian tu jan ang bagi-bagi silo den. Pi dia mangampuang-ngampuang receh nan yang sibu-sibu den kampuang den nan tu dah den. Iyo. Kalera si Udin tu sangaik, padia lah ngaleh siko lah. Bisuak dah bayia ko lah, buliah. Eh, ma baisa bautang-utang lah. 5.000 ciek nang, padia lu masiak lai. Nah, si Emma lai, Anjolo Reman tu tar ko. Eh, alah. Tu es lah lesuk seh, ha. Alah, lah, ka lesuk idang lah, lunak lah, yo lah, nimbo jo, nyak tako lah, tacangak-tacangak es den tu, ah. Antu yo dingin lah, lai. Kamaliang ko idak lah, kapai dah, ka. Apo ko, pulang makak-makak lo, tuang. Aneh bangiang lah, dia mako lai. Balanjo idang lah, tuang, ari lo, den. Itu di kampuang. Jadi kakok ndak ado. Ha, tapi angin banyak. Ha. Sajan awak sinan barangin. SK, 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 SK. Mak ikut tu. SK, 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 S, ini dah tu. Ah, jangan ngurung-ngurung, eh. Den lalok satangah hari, den. Lalok satangah hari, den. Ah, OS mambo, keceknyo mari-ari mungko rumah, halaman rumah, den. Ndak undang mambok-ambok tadi. Iyo tu, takantuik mato den, pulang den ka lalok. Oi, tibonyo manggaleh tu, cang padi mambo, cah. Tu deh tabik samaran dia. Rami aka dia. Dak apo? Dak ikuik dah. Rumpuk mungkin. Dak biaso duduak rumpuk dah. Manjamu apo dia Panjuri leh? Panjuri yo manjamu tadi. Jalan dengan hari ni dia manjamu je. Agih taruh kecek dah. Kanyo. Iyo cek. Padinyo sado dah. Ah, padinyo dah, padinyo iso nah. Nan banyak dah. Yo. Nan padinyo? Padinyo tu sikit tu. Dah kadang. Nan tapi tadi tu sah? Yo. Alah, alah. Eh, panih sia balangnyo sikit dah. Eh, ciek dah. Dah, dah sapuan yang dia. Panih dah. Yo. Ha, dah nak iduik ang murah deh. Gara-gara apo tanah di malam? Bah. Gara-gara den duduak, oh, tatali, eh. Baru tibo tatali, salago talengahnyo lah, abih tatali, eh. Ah, iyo. Den sakali den duduak, oh, aia, aia. Den sakali den duduak, eh. Abih dah? Cuman abih dah kan. Ah, kecek ati tu nah. Tak usah apo den, den, den. Sampai kini? Sampai kini. Oh lah. Tu dah tabayia galeh kosong sajo dah. Ai leh. Mati lah paja lagi. Awak lah kan mikir kini nyo, Din, eh. Iyo. Iduik awak tu nak tapikia awak. Bang, kat siko, Dek. Amak siko yang barangin, yang. Tu kik bilo siko duit ko ah? Kik sanjo, eh. Yo, tau tarik dak? Ha. Babetu tu duit lamak nah, ya. Tibo, tibo hiburan tu, boko pulang lai. Sia. Ni kamari kena dak? Sudah, jam kamari kena. Yalah, dia tu yo risau dak anak. Hidup lah, dari dulu, Bang. Ni habis main dari risau. Yo. Tu ka keko-keko sewa kik sanjo. Ah, ajo leh. Yo, carilah karajo, Bang. Cari. Kok ndak buek karajo. Eh, nantang nak karajo, Ayang. Tadi banyak ikan jamban, Ang. Banyak dah. Ang diluh ko, ah. Nampak sawah ni lah kariang, ha. Ko diisi sawah ko, ah. Ado ka kurang je hasil 2.000 padi tu kah. Ah, dak iko ka diisi je ikan jamban ni ndak kayo iko ko, Bang. Ah, masih lutuk dari nyo ko. Aia tu bana ndak ado aia ko, ha. Kok lahan banyak ko, ha. Ha. Ni kalau ko hujan patang dak, kok sampai hujan dah kamari ko lah. Atau nyo longkai ko. Tadi mah ko lah salah ni ko. Antah irigasi ndak ado, antah pangairan, antah apo ko lah. Atau urat di bawah rumput tu mati dak? Sel-sel apo tu. Nyak suka lah kadang-kadang lah masak dak. Tak kok ambiak tu param lah mareh ba kiro-kiro. Hah? Eh. Elok dapek angin ko. Lalok mati kin. Den ko nyunyi-nyunyi ko lalok-lalok. Tak den pai leh. Ko padi den yo tadi, lamo yo ka masiak nada. Be padi den banyak beda, beda dah masiak nah. Padi den, padi den kan, jan itu je di apo lai, sa. Padi-padi itu je lai. Iyo, iyo, kan emang iyo fakta deh, dah, dah. Nak jadi dia mangiliang tu, ado lah rusak lah. Itu bacaro lah dah. Memang mikir bacaro den ka batanak aku di rumah. Tak ado deh. Dia samo lah den dah. Yo den, itunyo taruh tak samo den. Yalah. Tunggu samo lah den lah. Tak mangijok mato mancaliak ka den tiak lah deh. Tu dah madok den kang lah tu ah. Aduh, dah tabali-bali kang tu ah. Sudah den ko nah. Ha. Eh, den tabaliak juo, Jang. Ha, tu ah. Ha, ndak. Den ko ndak den nampeang. Ang basuo iyo den nampeang. Ndak ado ampun ang den lai. Ah, kanai ko ah, den. Ah, bah tu dah. Ndak, ndak, duduak-duduak, ang den mauni durian tu ah. Ini tu dia. Tu ado. Nah, kan durian nan diubah tu, jan kagadang tu dia. Brosur ambiak onda lah, eh. Ndak brosur ambiak onda lah. Ya, eh. Tu apo nah? Karateh, anu, suduik panungku wadah lah. Eh, ma ado jo kalek dah. Hah? Dah pinjam-pinjam putuih. Tak ada lah, lameh dia. Kau tu. Kau putuih inyo ah. Main. Eh, sabantuak ni pakai dah. Saya dah. Dah pijak-pijak. Indak. Dah. Udah, tak amuah dah kau. Apo masalah dah inyo? Eh, dah citak-citak putuih eh. Dah. Ayo, urusan ni inyo, Mas, satu urang lai. Cabik-cabik kan nyo dah, dek manten-manten. Itu indak namuah Panjul dah tu. Sempatnyo mangajang moto, mancetak foto kalek situ. Ah, oh, masalah teh talua patang siapo. Mungkin itu. Tapi dak tahu, dah selidiki caro. Jalah. Dan turuk ke lai. Ko ndak ado ampun ang den kini lai kah? Jan main-main ang di den dek. Lah pasai den mancaliak ang. Lah ang iduiknyo den tarojak sahari lai. Sampai kini. Ha. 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 Ha, ndak. Ma, ma dah. Ma kapuang lu. Ang kalualah kapuang lu. Ha, ang kalua. Ma, ma ni dah. Ha. Lah sudah dah. Ang, ang. Dah, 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 amuah dah tangan-tangan itam pisang macam tu, dah laki-laki ni tu foto ini. Aja, aja, usah ni, ya. Dah, ayo. Dah elok dah tu. Jangan, jangan satu orang. Ah, satu yang taruh. Jangan. Lah, ambil aja. Eh, hei, awak laki-laki. Batang pisang batangai dah. Cari nah lah foto kalek tu ndak taraso rinyo tu. Eh, mangka tu dak batang pisang, itu kuluk tu, padonan kuluk. Batang pisang. Oh, betul, betul. Kau ni cari dek kalek. Tinggi kan? Eh, manga den suruah dek amak tadi leh. Den saketek nah kok sobok dah Panjul tu mah. Ilang se bana den kasadonyo. Den nyo tingga-tinggan. Alun den masalah tadi. Padi nyo saketek nyo. Nyo ayak lah dakek den nah. Nyo tabao lah padi den ciek tadi. Ba tu. Maleh den kawan nyo dah Panjul mode itu nyo tu. Susah. Dek doh kalek kamari. Bang Kalek? Yo. Ndak, ba tu, Bang. Eh, sakik dah. Sakik dah, Desa. Ah. Angek pasaran. Ah. Pokok mode itu nyo tu. Nyo tangai, nyo tangai, nyo tumbuik. Deh, ndak ado kamari. Ndak ado doh. Nyo mah mode itu parangainyo tu nah, deh. Mana kau? Eh, deh, deh, habis eh. Deh, sah. Oi. Wih, banyak lah, Bang, lu, banyak lah, Bang, lu. Ma? Banyak tu. Dah, mari deh, dah. Hah? Eh, tadi nampak je nyo calian video dek Bang Dinda. Dak pandai nyo tumbuik-tumbuik foto Bang, Bang. Sia? Diparak lah ka dek dak Panjul. Eh, dek Bang lah lamo kawan dak Panjul dah nak. Dia nampak kawan Panjul lai. Nampak foto Bang tumbuik-tumbuik dak masalah nampak tadi. Nak, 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 Bang, nak. Eh, fitnah nah. Dak fitnah doh, Bang. Masih jadi nunggu lah cabik-cabik foto Bang. Sia kisah? Bang Dinda. Dek nampak tadi dalam video ni. Eh, cari duang tu. Ah, sampai duduak nyo dia tadi, ha. Ah, calian se lah, Bang, calian se nah. Wah, calian tu, nonton samo, ah. Nak cari. Weh, caliak taruh. Dia Panjul kah? Ndak tantu dia tu, dia abah nyo ko dia sapu dia. Nyo diturek mah, diturek namonyo kalau model tu. Macam iko dah. Wak jaleh lamo bakawan model tu, ah. Tu nyo tumbuik-tumbuik foto di balakang, wak jaleh bisa doh. Main ni. Cari-cari nyo. Di ma nyo tadi? Bisa lakang parak tadi nampak. Ai, bajalan kini kali, turek sajo sakali. Bagageh lah ko nyo, papulang nyo nah. Dulu lah tak damai ngarang, rasa siko rasa. Bacakak panjang aja nah dari dulu lai, dari dulu. Itulah. Kok kamu dari itu lai, lai mah dari dulu nampak model itu dia nah, Bang. Iyolah, balah, tak lah, eh. Ucis pasan mah. Pasan cakak jo ulek bulu. Ah. Iyo, biasalah, nan penting awak lai damai-damai. Ah, tu lah. Itu nah, Sa. Tapi, apo nah, Sa? Iyo. Ngomong-ngomong, eh. Ah. Tak ado kecil kat 80. Bara, Den? 80. Di kampuang, di 80, di kampuang. Ko mangang duduak siko kah? Ah, duduak lah, dah. Duduak lah, nyak. Ni kan mintak pitih den, sia 80 ribu. Ah, ka padusi mintak pitih 80 ribu. Iyo. Padi kan urang kariang ado nak. Iyo. Dulu ko, tanjo patang. Dereng pe pun dia. Ma dah? Eh, minum kopi apo dulu? Eh, bako lah. Oh, sapo dah lamo jak siko dah tu? Sia? Talek ding. Ayo. Betul? Manganyo, Ring. Dia memang tadi nak apo video kali siapa dia. Jadi, Nisa, Nisa, masih jadi, Nisa, masih jadi. Oh, tibonyo, Den. Video tu, jadi ni salik tu video tu. Ang video kan? Iyo, ah, tadi video dah numbek-numbek apo tadi tu? Ang tu mancari adok ang tu namo nah. Dia tu mancari adok ang tu, mancari adok ang tu nah, Dek. Ang laki nak tu. Tu ka ma nyo, Ding? Ikan ni nah. Den, Den. Ai, tu batinggan tu, Den, jurang, ah. Iyo, padusi jan payah lah. Payah lah, ikut sana apo mah. Tingga lo den dia. Udah itu taruh nah, kok ado masalah ado den tingga sen taruh. Den sabagai penengah sen nyo. Bae dah duang. Tidak pandai lah den. Mati ang. Ko untuak teh tali batang. Tu untuak ang nak namuah dikicik kan. Ko untuak Luna Maya. Adu-adu dek Luna Maya. Ang kicik ni banyak poli ka Luna Maya. Ati ang. Ko untuak pembalasan sopir. Sopir. Sopir tu ah. Jarang gigi ang den ni. Aduh, dia sanang ang den ni. Aduh, dia. Ha? Alah. Alah. Dia kok dia sanang ni. Tu nak ambo tu. Iyo. Ha, ambo tu ke? Tu ang kabek ni.